Abareebi baitu ba Nkore Media twabatangira kandi twabakiira. Amashemererwa ni maingi eriizooba coz twine omweshongozi wa gospel akusingayo emicwe mirungi n'okweshongora gye n'oburungi byona. So twashemererwa munonga kuba twine Best Emily eriizooba itwe aba Nkore Media kandi nitumusiima munonga. Tutakagiire hare aine ekyeshongoro kisya tutakagambire nawe, aine ekyeshongoro kisya munonga eki barikweta Guma. Guma ohame. Bambi it's a nice song. Best Emily twakushemerererwa. Naanye nakushemerererwa. Eiziina eryangye ndi Beaziini ZJ. Ninkora na Nkore Media hanu omu rurembo rwa Mbarara. So twashemererwa munonga. Naanye nakwakiira. Obayo bambi. N'obusingye. N'obusingye bwonka. Mukama asiimwe. Akeshongoro akasya nibakeeta? Akeshongoro akasya nanyenda kuramutsya abareebi boona mwena mwena Itwe mwena. nitukunda kutandikira omu So vibe. nanyenda kubaramutsya kandi mwebare kutuforowinga, mwebare kutukunda, mwebare kushaba ebyeshongoro byaitu. Nibanyeta Best Emily kandi nabakiira. Akeshongoro akasya nibakeeta Guma Hama kari aha YouTube. Kahikire kahezayo 3 days. Yes. I've been following you. 3 days kari omu good views. Mazima. Tikakukora kubi, tikakukora kubi. So Best Emily, tinkwenda twiruke kandi nimanya obwire bwe twine bukye. Kwonka nituraganisa ngu noija kugaruka oganireho naitwe. Abahagizi abareebi baitu ba Nkore Media batwire nibatubuuza Best Emily, Best Emily, we want to see Best Emily, Mazima. Nitwenda kureeba Best Emily. So Best Emily, omu bufunze, nituza kubikora omu bufunze. Ariko tugambireho kakye, who is Best Emily? Best Emily noha, nazaarwa nkahi, naruga hi? Kugira ngu abareebi abamwe tibakumanya kandi abandi barakuhuriireho. So omu media twinemu ekintu ekikugira ngu every day, every time nofuna new viewer or new listener. So nitu expectinga hariyo omuntu orikwenda Mazima. kumanya. Okay. So first of all nanyenda kugaruka kusiima abo abagumire bagira ngu Best Emily, Best nimwandetera nyingi. Hariyo omwishiki omwe nibamweta Prossy. Yes, Prossy bo bari kunkunda kandi nyowe nibanyeta amaziina full, nibanyeta Ainobushoboorozi Emily kandi ninzaarwa Ntungamo Kajara. Ah, yes, n'omunyantungamo. Abanyantungamo nabaramutsya, abanyambarira nimbakunda kandi ndi second born. Abaana ni bana, my mum and my dad boona tibariho. Oh, sorry. Yes, kandi bona specifically I have an IT degree aha Mbarara University aha kandi ndi omurokore Nsakanjuna. A few of Best Emily journey byebyo. I have an amazing man. Omushaija nshwirwe omuri Mbarara, so hati Ntungamo ningira nabeebwa tinkiriyo. Watoroka maza nyowe ndi So far, wantungamo. Mazima. So that is Best Emily omu bugufu. Ndi omweshongozi w'eshongoro eby'ediini hamwe na inspiration. Tukweta inspirational, ndikutugaruramu amaani. That is who I am. As long as ori omu mbeera egi embi, enaku n'okuganya, egi ey'okwemanyira, naanye naabe ndimu. Ninkiriza ngu one day omu mpora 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 wataho ogumisiriza okashaba, noteekwa kuhika aha buhango. So my music majorly nikyo ekirikukora. Nimba niinyenda ngaruremu amaani omuntu ori okwe out there, oba n'omwishiki, oba n'omwojo, oba n'omukuru, kwonka obe noomanya ngu mpora mpora nitwija kuhika aha buhanguzi. Hariho ekibuuzo eki ntakuza kubuuza. Why do you sing such music? Already wakigambire. Yes. Ahakuba tinkuza kugira nti ahabw'enki noyeshongora inspirational music, tinkuza kugira nti ahabw'enki noyeshongora gospel music. Already wakitugambire, ori omurokore kandi noyenda ogaruremu abantu amaani Mazima. Ahabw'eki warabiremu kyona kuhika ahari ebi oriho. So Mukama asiimwe munonga. Nyine slogan yangye erikugira ngu Mukama naakora. So that's why Turi ahi turi. Turi ahi turi. Ahakuba Mukama Tuhikire naakora. aha kuba Mukama naakora. N'embabazi. Mazima. So Best Emily, biography niyo eri omu bufunze, nitwija kufuna details tugaanire eki tukweta one on one. Yes. Abareebi baitu ba Nkore Media namukyaro Best Emily obagambire. When did you start music? Nkatandika kweshongora ndi muto kandi omu Sunday school mba ninyeshongora, kwonka kuba serious nkaza omu studio nka ndi omu senior five. So omu senior ya kataano retreat ekaija ah'eishomero baagira ngu buri muntu weena oine own composition kumukorera ekyeshongoro omu studio. So nayeshongora akeshongoro kangye nka ndi number one, tukaba turi babiri abasingire omu ishomero. Naaza omu studio natandikiraho music nkabanza n'ekyeshongoro ky'orujungu akyeta Fly to Heaven kyakurata Yesu ori murungi nikwo kutaaha omu music industry. That was 2012. Tereva. I follow you. I follow you. Eh. I remember okaba noshomera Ntungamo? Ntungamo High School. Yeah. So by 2012 I was in form one, oba primary. I don't know, but I was following you. Kija ekyeshongoro ekyo ekyeshongoro ekyo kya fly to heaven tinkumanya eka eri first time yawe kuza omu studio Yeah. you just give us simple how it was kikaba kiri kitya wa studio Fly to kutamu heaven, studio of course kuruga ahansi oku ori talented orikweshongora Eh, kwonka kwonka takagiire aha time ya microphone studio time ya studio it was eka eri nka mixed feeling Yeah. nkaba ntari sure ekirarugemu kandi scared aka nkaba ntakeshongorahoga nkaba ntakumanya eiraka ryangye ryariboniire so time y'okubanza ya studio it was tricky only that nanka producer niwe yangariiremu amaani ahabw'okuba we akangira ati eiraka ryawe narikunda riboniire hati ku yangariiremu amaani hati aho natandikiraho kukunda kweshongora so ekyeshongoro ekyakabiri Yesu ori murungi nkaza omu studio when I was excited kandi he was same producer nazayo na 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 because producer ogwo akampa amaani actually nimpurira nimwesiimisa nkamweta Hamisi w'omukongo so we akangira ati eiraka ryawe ati mukama akakuha that gift so nahurira nanye nayekunda ngira nti okay so second time y'okuza omu studio niyo nakunzire ahakuba nkaba nimpurira nyine ago amaani mbwenu mbwenu lesson abantu abu tukudiringa nabo Otarimara omuntu amaani. First time wahika nogira oti ah okafokasinga aha bakuru abarigireyo no demoralizinga omwana kuri nogira ngu akambara amaani hati kuri ntari aha. Kwonka akampa morale yangira ati you can make it. So niyo first time yangye ya studio it was like that. So I if was it excited. happens, Hamiso okareba video egi we appreciate you in your absence. Webare obutamara visit emere amaani. Mazima. Kuri kuri wakikuzire kuri tutamwine. We would be missing a lot. Well, best Emily noyeshongora gye. Amiina. Bitari by'okuwaana ninga omuntu kumuwaana ngu ariho. Nibakira kugira ngu nibasiima okiriho then ori aha then warugaho bakora ki? Obundi obundi bazarawa omu rurimi orwa orwitu rwa rwa buriijo. But nitusiima ebyeshongoro nibirungi. Ku warugire so far obwire obu wamara omu industry kuruga 2012 serious business, wasiiba ebyeshongoro bingahi? They are 14 or 15. Eh, Ori ati complete ku album. many eh, ni Orengize. konka actually ezo ni zibika ziri videos. Eh, total kogita audios zona zona na collaborations they are 20. Eh, nasiba ishongoro 20. Mazima mbabazi. Amiina. So omu ni naninyijuka gye aha ekyeshongoro ekya humura n'ekya mwaka ki? Humura kandi ya campus ya. Around there. Eh. Ekyeshongoro eki nkwenda tugambeho munonga n'eky'embeera y'ensi. Like nikyo kyakutaire munonga omu bantu. Before before that song nyowe nkaba nakubugiineho omu mbaga. Because nanye ntwire omu industry kukora though I'm still a kid somehow somewhere kwonka nkaba nakubugiineho omu mbaga orikupafominga ekyeshongoro ekya humura biri ebyabandize nk'ekyeshongoro ekya embeera y'ensi kikaija kyayongyera aha iziina kyatwongyera n'amaani kyakwongyeraho eiziina n'amaani ekyo ekyeshongoro nitwenda kumanya kikaruga hi? Embeera y'ensi It was about my life story bashomesa enkaito ryabigyere notambura nkangamba about my own actually we were two hariho omwishiki ou nashutamire tukahandiika hamwe so kutwashutamire akangira ati actually ndiyo ningamba ahari iwe so na so narikuza kushutama akagira ati nakungiye kuteekateeka idea yagira ati reka tugambe aha life yaawe so nkaba ningira nti hariho abantu abari nkanye. Kwonka itwe twine platform y'okwija omu maisho ga kamera. Ruhanga Twine akatuha platform chance. y'okufuna akazindaaro. So obundi kankorese eki chance ngambire omuntu ou ari nkanye mugire nti noomanya niimanya ngu bigumire, niimanya ngu tibyanguhi kwonka mpora mpora waagumisiriza okashaba aha muheru noija kuhika aha buhanguzi. Ahabw'okuba nkaanye nti mpora mpora waahika aha buhanguzi. So nikimanyisa ngu abamwe abahikireyo thank God, abatakahikireyo Take your time oyegumisiriza Guma ohame. nitwija yes guma hama nitwija kuhika aha buhanguzi. Amiina ekyeshongoro ekyo nitwenda details zaakyo ahakuba abaingi niho twakumanyiire abaingi niho baakumanyiire Mazima. kare kanyeyema kwonka nakumanyire Eh. but Ekyeshongoro ekyo okaija wakirekodingira hi? Embeera y'ensi nkaija nagirekodinga ku naamazire kukikora nkaba ndi nkaba ndi Kampala niyo naakompozinga ekyeshongoro ekyo. Naija ntungamo then naafuna call kuruga owa producer Deus nkaba naarabugaineho Deus ndikubakinga yes sure tunes ndikubakinga nkaba ngiye kuteera omuntu eiraka Jackie twegarukyemu eiraka so naamanyiraho Deus so yangira ati ndiija kukukorera ekyeshongoro nkaba by then ndi aho mbwenu embeera eri mbi n'enaku n'okuganya so that's how I met him naamuteera nti I have my ka song naazayo naakora embeera y'ensi and thank God omuri yes Ruhanga yaakikwataho nfunire award n'ekyo ekyeshongoro mbonire abantu b'omutaano n'ekyo ekyeshongoro. Nanyenda kukikubuuza ahakuba nindeeba embeera y'ensi it was 2018. Yes, 2018. Kija kyakora gye kyaka best female artist of the year in Western Uganda kyakora best inspirational song. Yes. How did you feel? Hati mbwenu tinkakushoboorora. Award nkantwe ninzireeba omu mahurire. Ndeeba bagiiyo naanimutsya award. So it was one of my dreams ndikugira nti naanye one time kandi nyowe nkamba niimanya nti naanye niinyija kwija kufuna award. Mbwenu ekyokwenda kyona naanye ndakugambira omuntu weena ohurikiize. Iwe just you kibirivinge ogire oti noomanya niinyenda kwija kutemba enyonyi. So buri ku orikukigamba oti omu kanwa kaawe okaguma nookiteekateekaho with all your heart nikiteekwa kuhikiirira somehow Ruhanga na connectinga the right people to you. So nkanguma ningira nti naanye one time niinyija kwimutsya egyo award omu bantu. So nyowe no regardless n'obu naabe ndi kubi tukaba turi kubi tukaba tukuzire kubi. Kwonka ku naabaire ndeeba amahurire g'abantu naareebaho abantu baimukize award, ningira nti one day ninza kwija kwimutsya award and thank God kikabaho. So nkahurira gye gye munonga because it was my dream come true. Award n'etariho sente ngu ogire oti naashemererwa naaba omugaiga, still tukiri omu kuhasoringa kwonka at least eka eri dream come true. So nindeeba ekyeshongoro ekyo kikakureetera dream come true wafuna award wayongyeraho eiziina of course omu entertainment nitubara eiziina the more people you get the more you grow big the more you earn most of the times byabigyenzire gye but ekyeshongoro eky'embeera y'ensi Oine okukikwata aha bantu munonga. Though naiwe okaba nokyekorera oine okukikwata aha bantu munonga. Ahakuba ahakuba most of the people there, kare kikaija kyayongyeraho ekintu kihango ahariiwe. Na n'abandi nikibegyesa munonga. Tinkumanya iwe nka Best Emily, after after all those how did you how, how did you make yourself kugira ngu let me remain in these people okagira ati kangumeyo izina eri nasyayo reka ndigumyeyo kandi yongyereho. Actually mbe ninkiteekateeka mbe ninteekateeka nkiganiireho na producer wangye my husband so mbe nimugira nti I thank God ku natambwireho nahurira people omuri Mbarara omu abantu obumwe b'amaani ba uncle Speed ba someone calls akagira ati oryahangara ati torikwija kufa namugira nti eki ekintu nti mbe ninkishabira nakyo mbe niinyenda ngu bakaba bakyeta one hit maker mbe ntakwenda ngu mbe one hit maker nkore akeshongoro reebe gye nk'ogu omuntu akazayo so nakyo nakiheereza mukama nti onkwase from that song ekyeshongoro eki ndateyo nakyo ki blessing because buri kimwe kyona mbwenu itwe abakwikiriza omuri mukama nitumanya ngu nibibahabwa mukama so mbe nimanya nti nti byona hamwe bibaire ahabwa mukama kandi nakimuheereza nagira nti onkwase buri kyeshongo eki ndaagume naatayo. So from embeera y'ensi eka eri degree y'omuzaire, na degree y'omuzaire I got to be signed omu company z'amaani yes. Vision group baija nk'ebinihiro byabo byona ahabwa degree y'omuzaire na n'embeera y'ensi so from there yahangaara nayo ninsiima Mukama omu covid yakwata. So hati guma aha amaani mangu nayo nimugi. Amiina ekyeshongoro ekyo bakikunzire munonga coz nafunireyo Nyowe nkakye nkakye abakihuriireho nibasiimira kimwe koz n'okugira ngu tinkubaasa kubitayo nkahati obu biri omu inbox yangye ngu babireebe but people appreciate kandi tukusiima. Ekyeshongoro ekya Oryahangaara na diguri y'omuzaire okabikorera nkahi? Diguri y'omuzaire sitiire eka eri owa Deus ow'embeera y'ensi. Yes. Then oryahangara it was omushaija wangye owakikozire, tambura naitwe omushaija wangye niwe wakikozire na n'ekiguma hama. Ekyeshongoro ekya ahakuba nyowe nyowe ninforowinga munonga music na munonga eyaitu ya western Uganda ahakuba tukaija twahurira oku byabaire nibigamba biri twija twafunamu difference twagira ngu eh kandi best Emily tugire ngu ni studio ahindwire version y'okweshongora ahakuba n'ebyeshongoro waaba nobihurira nohurira ngu touch eriya tiyo egi. I don't know who brought the idea okagira oti nyowe kambe ninye nakihindura ninga ni producer. Actually tindahindwire type ya music kwonka noreeba tambura naitwe it's a slow song nakyo kiri nka webare Yesu webare tambura naitwe kandi ni producers abo. So nikikworeka ngu nyowe nk'omuntu buri ku nkuruga aha kiri speed ntayo ekiri slow, naruga aha kiri slow ntayo ekiri speed regardless producer n'oha aka boona ni producers bangye. Na na nyine ekyeshongoro hati ekindi ninza kushohoza ninza kukishohoza owa Deus because boona boona actually you don't not mind about friendship y'omuntu noofa work yaakukora. So oryahangaara enteera ei yaabaire neeteeramu kandi yo nkagikundira omu Alpha. Now ekyeshongoro ekisya ekindi. Of course ori aha ngara harimu afuro afuro. Yes. So tihariho You can omuntu dance it. owanyinfluensingire. Mhm. Kandi tarikugira ngu nyowe nindeeta ebirahindukire munonga kwihaho speed y'ebyeshongoro. Eh. Eh, so akuba akuba nanye ndakubuuza ekibuuzo nti ahi wakoreire hit eyakuresire munonga omu fame y'embeera y'ensi nogigaruka kukorerayo? Eh, kashatu ahabwaki? Of course waheza kungira ngu oineyo Eh, project. eh, So hariyo munonga. project erikuza kwija nayo? Munonga. Amiina. Eh, babirinde mbwenu eby'akabi biri omu muhanda. Best Emily nokikora otakuguma ahakuba tinkubiiha eh? Like you're doing it. Orimu Amiina. nokiteera gye. Ah, you're, pa, you're persistently growing. Nomara kushanga nogura on the same pace kutari kugira ngu you're up you're down you're up you're, you're down how do you do it nokikora ota Majorly mbwenu nigugye nti how do I do it ekyokubanza nindeeba n'embabazi then ekyakabiri of course ni hard work as long as waaba otashutami buri kimwe kyona Ruhanga nakuburesinga ahu wahikire so naho ninyongyera kuguma ninde ngu my, my mission Ahi ndiyo ninza tinkahikire. So obu nkumanya ahi nkuza, nimanya ngu nikyo kikundetera naguma aha murimo. Aka nindeeba ngu nyowe dreams zangye tizikahikire n'okuhika. So ndi ahi ndiyo ninza nihahango munonga with God, so nikyo kikundetera Naguma ntakurelakisinga ntagaruka ahaasi ninga ngu mundonde nabura mugire ngu kwonka ogu owabaire atiine eki akabura ahabw'okuba ahi ndiyo ninza nimanya ngu ndiyo ni aiminga for bigger and bigger platforms Ruhanga yaaba ari nanye. I'm getting you Emily thank nitusiima Ruhanga Amiina. embabazi nk'oku wagamba twenda kubuuza collabo oine zingahi? Collabo actually tinyineho atu nyine collabo na Rab J Kyafayo nyine collabo nkakoraho collabo na Father Vincent Kyeshongoro Ei tukumanya munonga n'ey'embabazi. Eh, so tinyine collabo ezindi ndakumbuuza ahabwaki ziri nkye Eky'okukurasaho Ekyo hati wakyebuuza kyo kitugambire. ahabwaki collabo ziri Ahabwaki nkye collabo collabo nizikumaramu buri ku concentratinga aha collabo hit yaaba collabo buri ku orikuza kupafominga right now naaba nyine omukoro Kampala bakanshaba collabo noronda ahu oriiha ou waakitiire nawe agira ki abura and ku kikumara kuba hit tihaine ou murikukibarira nimwo murya there is no way you can share it so nimba nyine ahu naanagayo collabo mbanze nyeyombeke. Ku nkwiruka naahika somewhere hati ngaruka nyihayo endiijo collabo so nikyo zibeereire ngye. So timukubaasa kusitama nk'ab'eishe-emwe mukagira ngu let us make this project, we shall do it like this and this? Kashi mukashutama muta oine function Bushenyi ou waatendaho collabo aine function Kamwenge. Tihaine nk'okushutama n'omuntu okagira oti noombanya reka tukore tuti because buri muntu aine puroguraamu zeeye so kigumire. Best Emily turi aha corona erikuza kwija tukaba twineyo show ei twabaire Ajib Easter I remember that show very well. Twija bambi sitaani tiyakikora oba ni sitaani oba ni Ruhanga but I'm not getting it well. Kiija tikyabaho. How did it affect you ninga okakihurira ota? Eh, it was bad kwonka tukaba tutateiremu esente hariho abantu abayemereire nanye abantu bashashurire ebintu abantu bagura t-shirts abantu bashashurire ebyoma so nanye nkakora loss n'abantu bafeerwa so nikyo kugira ngu nkaba turi turi twena tindakifiringire munonga ahakuba abantu bakaba nanye kwonka na n'ekindi eki kika affectinga ensi yoona ku nogira ngu ekaba eri nka mbarara yonka nkagize nti Ninga best Emily wenka. Wenka. Kikaba kiri omu nsi yoona n'omujungu n'omwiraguju n'omuhindi twena tukaba affected so of course no no you noreka the status quo ogye oti reka nkirivingiremu Ruhanga ku arakikwase nimanya ngu surely ebi byona ku birabe byatereire nituza kukora mega mega concert. So abareebi baitu ba Ankole Media mwetegura the mega concert I will be there I promise. Mazima, I thank will you. be there. So n'abareebi baitu mwine kwetegurira mega concert ya Best Emily reero twabe turi ab'okukora Easter Yeah. but we were affected by coronavirus. Twija after that one within corona holiday twija twareeba watwanjurira omushaija wakora obugyenyi you got married n'ebindi byona. Congratulations. Thank you. You're happily married. Yes. We see at one point following. Mazima. So how did it come out? Mbwenu I'm sorry to disappoint you. Yeah. Part y'amaka y'omushaija eki mbwenu eki orishu eki wagamba you happily married niyo main point. I'm very very happy. Mbwenu nyine nk'obusingye obu ntakareebaga kwonka tinkukira ku discussinga about my family ahabw'okuba family na music hati obu nitutwa nikyenda family eije okwayo niyo nkushoboorore how I'm happy. So mureebi waitu wa Ankole Media tukiine Best Emily kandi arimu natutebezaho kakye kakye nitugaaniira kuba this time yo twaba twine enkye kandi twija kugaaniira waija wazaara akabebi kakurikye Mazima. Mukama asiimwe. Amiina. Best Emily eki twaba nitwenda kugambaho turimu nitukumariira n'ekyeshongoro eki oheerukire kushohoza just tuheyo details zaakyo okyanjurire n'abantu kugira ngu bakireebe abantu abari okwe abatakakuforowingire bakironde. So guma hama nk'oku nkukigamba guma hama watayipingamu guma best Emily nituza kwija oba oze aha google oba oze aha youtube tayipinga guma by best Emily ninga guma hama by best Emily kandi wanda notayipinga best Emily gospel songs Nikiija. egyo niyo channel eriho ebyeshongoro byangye byona kutandikira aha kisya mpaka eky'ahaasi. Don't forget to subscribe on Yes, that channel. and like and share with your friends. Subscribing, viewing, mutwe views, you support us as we grow. Mazima. Ekyeshongoro ekyo ni kirungi munonga. Amiina. Ahakuba nikigaruramu abantu amaani. Like n'ekigambo kyonka wagira oti guma hama already nono emphasizing eki wabanza kugamba. So webare munonga kukora music nk'egyo. Because music egi it's been hard. Orunyankore rukaba hard kuba accepted naitwe twenyine okashanga tutakwekunda abakongo abaganda Babandize so fried baza omu so music industry mostly eya gospel omu western nindeeba ngu so far so good ahu twahika niho aho I can't criticize anyone ngu ngye nti aa naimwe timutairemu maani amaani agu batairemu nigaabo mwebare na munonga abantu abu tushangire ba Mercy imwe batembwire batembuura music w'orunyankore kandi bamuhitsya aha level ei at least now na n'abantu abari aheeru n'abari nkahi nimuhurira nimukunda music y'orunyankore so nindeeba ngu so far so good ebi tukozire ebi bakozire nyowe nimbibasiimira. Kandi ebikuza kukorwa omu maisho nabyo nimanya ngu nibiza kukorwa. Ebiro ebitakozirwe nabyo it's okay. So far omuntu yatembuura akaihayo ekintu surely mbwenu nindeeba ngu so far so good. They deserve a credit. Yes, Yes. abatandikire music ya Western Uganda ka mukagipushinga you deserve a credit. Mazima. Kandi iwe webare Mazima. ahakuba oteireho itaagi Amiina. kandi oteireho ekintu kihango. So best Emily We don't know ori under music management. Mbwenu nyine manager Ruhanga wangye ogwo okore he is the greatest manager, greatest promoter. Amiina. So mukama asiimwe munonga Ruhanga webare kuba manager murungi wa Amiina. best, wa best Emily. So abareebi baitu ba, ba Ankole Media abantu nibenda kumanya What next for Best Emily? I have a new song. Nakeshongoro kasya mukarinde mbwenu niyo what next. Then twateire of course what next twineyo a new project, nyineyo concert byaba byamaze kutereera, nyineyo collaborations, nyineyo I have a show ei nkuza kuba nimbareetera soon tindagi unveiling right now. Okay. So ebintu But you ebyo will food ninga eky'okukora. like kushanga ngu if I'm doing this one kare Nkunda nakunda emere kurya ki? emere ninkunda ebitookye as long as there is matooke basi nobu emboga yakuba eri kachumbari ninga eshabwe ninga ebihimba ninga I take As long kwonka as as long as there is matooke Ntungamo nibahinga n'ebitookye. yes I'm getting. kandi wafuna akashabwe okanagamu nk'otunyama twomire Oh. ninaheza then ekinkunda ekinkwenjoyinga kukora Yeah. ekinkukora naaba ndimu mbwenu nkahurira mbwenu nshemereirwe ni ni naaba niri eki turiyo nitukora When I'm on an interview haza okashanga ngu it's long twafuna time nabeshongorera I, I, I find it good mbwenu ninfuna good time ndikubuuzibwa ebibuuzo about my life Mbwenu nshaba Mukama aija kutuhe. because ekinkushugambira ekyo ekintu ekinkwemanyaho tingira rugambo so tinkumanya kudiscussinga abantu Ni- nimanya kwediscussinga mbwenu nyowe ninyekunda muno munonga that I discuss about myself Yeah. na wagira oti nanka otemera bye nagamba omuntu tinkabaasa kugambira ekintu obe nomanya ngu bakubiiha ninkira kwegambaho munonga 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 Eh, na mutabani wangye Na nakira baby, na baby, kundagamba na baby nakira. Yes, best, Yes, uh, best Emily, That's obwire it. obu wamara omu industry. Ekintu kyo kirakubiireho omu bwire omu bikwatiraine na music ukahurira Kyanshasha ukahurira nkagyenda omu kyakutama mbaga. ukahurira watamwa ngu Nkaza kweshongora oku sayidi za Bushenyi banyima esente nikutandika aho Eh, so sente zabura transport yabura it was late in the night nkahurira nayetamwa wahurira watamwa music. haza nkantandikire I had no money kandi buri ekiro omwana w'omwishiki ekiro so eh, nizi ebintu ebi narabi kwonka akakabi kakye abantu barabira omuri baasi so nyowe tibihango munonga ngu ngye nti I will never forget ah ah kwonka nibwagira ori omuzaire na noryanga hariho stage ezikuzaho kikarenga Eh, those are my best moments endiijo mbwenu when I got the award Eh, The other best award. moment so ezo zo mbwenu na the last best moment n'obu nabugana omushaija wangye aka nkambugana omu project ya y'ekyeshongoro so nikyo nkumureeteramu kandi omu kyeshongoro twayebugana and he was a good man very very quiet so egyo niyo moment nakunkumubugana mugira nti sebo I bless the day obu nkubugana Amen. akabiireho omugisha And we thank God for him. for him mazima Amazing. So omuri your life, omuri your life outside the music, ekintu kyo kikunyiiza best Emily. Like nk'omuntu yakikora ninga kyabaho. Nohurira otashemererwa. Naturally ndi omuntu atakugamba kubi n'obu okunkora ki tinkakugambira kubi so why musiri okangambira kubi kinshasha ngira nti nyowe I can't treat you like that so niiwe ntreatinga na respect at least waaba nakunyiizya nyita tugaaniire mbwenu tinyenda omuntu angambe omu real life eh. So omuntu wagamba kuba ari best Emily buzima noba washiisha. Noba wamwihaho Notashiisha waayi. kwonka n'owanyita Noba wamwihaho waayi. So turimu nituhendera best Emily. Ah, na ninshaba owakuba nakwenda like he or she needs you for performance, for business nakora ata? Nanteerera. Nanteerera esimu yangye ni 0705 13 12 50 egyo eri aha WhatsApp notekitingaho you tell me. Eh, 0705 13 12 50. MTN 0786 554 884 na n'aha Facebook ninkozesa Best Emily so enamba zangye ziriho. Best Emily music, Best Emily. Yes. Yeah. Yeah, na na YouTube oriho all media platforms you type there Best Emily. Omweshongozi waitu w'ebyeshongoro by'ediini, omweshongozi waitu wa inspirational songs, twashemererwa for this time, twashemererwa n'ahabw'akeerere kaawe kakugaaniira. So, uh, Best Emily tukuhendera naninshaba otuhe osiibure abahagizi baawe baramutsyeho otuhe n'akagambo ka muheru. Mazima. Kandi oturaganise kwija kugaruka kureeba abahagizi baawe. Torikwija kufa, noija kugumaho, oreebe oburungi bwa Mukama omu nsi ei abahuriire. Abaana baawe boona n'eka yaawe, imwe muryangara kasita Mukama yaagamba. So, egyo niyo message ei naayenda kubasigira kandi mwena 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 buri muntu ahu arikureebera, naaba nimbasiima. Mwebare kuforowinga kandi mwebare kutukunda. Mukama abahereze omugisha na team na management n'ori aha camera guy owa camera webare na nawe owa hostinga owa hostinga webare I'm called Beyazi. Yes Beyazi webare munonga kutuhostinga nyowe na n'akeerere kangye kandi nawe ariyo nabaramutsya. Amiina. So abantu batureeba mwebare kutureeba na nandi Beyazi ni ZJ niinye naaba nyine best Emily. Kandi nakora na Asuman niwe yakwasire kamera yitu. DJ Muswaga nakuba nabitematema. Mwebare kutureba kuruga ahu twatandikira kuhitsya egi eshaaha. Oteebwa kusubscribinga kandi oteebwa kuforowinga Best Emily on all media platforms. Best Emily wahikayo batwakurire. Tugaruke tureebane obundi. Mukama akuhe omugisha.